jotono no, haino hai norok jotono lamsogo ani kwtal vlog o. Tabuk hinkhe chwng boro thanai tong, norok to chini title tei thumbnail nugwi no sawi no manwi thangkha na. Chwng tini hinkhe kisa berai lainai, room o mamang selai sukha, exam paimani kunu jaga phano berai jai hinwi nai. Chwng tini thanai assembly o kaisa thangnai, hinkhe kisa khe Khumulwngo thangwi phirogwi hainai ta, nijini para thangwi se taisa phirogwi hainai pura. Tabuk hinkhe chwng thangwi tongo assembly o, norok nai tongdi tini ani vlog no paithak jora. Je ani channel no joto ani okra chakra nainai rokno ang ani bwkha bai koyo, norok ani vlog no chajak khe ba ano like, share hai khe subscribe khainani ta pokdi. Hinkhe tabuk hinkhe chwng assembly o sok phaikha, sok phaiwi tabuk chwng bisingo habwi tonglaio. Chwng tini kwbangma photo rok bujaknai, norokno phunugwi tongano nai tongdi. Chwng o jaga o photo rok bujakha do, bujakma se gari tonwi maya hinwi nai, dakti dakti mane thangdi hinwi sao ta borok, gari rok aro allowed kwrwi hinwi. Haini bagwi pura thangkheno phat phat photo bujak kheno chwng ma phaikha guys. Belai no tongthogo o jaga, mind fresh wngwi thango, ang khe belai no tongthokjago ta, main town ni bisingo hinkhe assembly o no chajago ang khe. Tabuk hinkhe chwng gari ni nokhorwi kisa photo rok bujaknai hinwi nai mai bai khwrwknwi nokhor laikha. Eko naidi bwswk khe tongthogwi tong, aram nangsok sugo mankheno ang khe. Tabuk hinkhe ang chwng phirogwi se tongkha, thangwi tongo chwng tabuk Khumulwngo. Hinkhe nai tongdi so tini ani vlog no norok jotono. Tabuk hinkhe chwng finally Khumulwngo sok phaikha, sok phaiwi Madhav ni bridge o thang tongo chwng. Chwng oro bo kunu mane kunu jaga photo rok bujakya do, hinkhe haino kisa mane gari bai gurugwi thanglainai, haini bagwi phailaimani ta chwng kisa. Khe nai tongdi, norokno ang phunugwi tongo, nijini para hai poito se ang nogo hapliya, amano simi call khaiwi naimasa ama call romliya hinkhe ba. Khe tabuk hinkhe chwng main town o no hapkha, mane chini Khumulwng ni ta. Tabuk hinkhe Polytechnic College o bwskango oro phaikhe ang bo video khaiya tongmaya ta ma khaio. Khe tabuk hinkhe thangwi tongo kisa guriwi phaisinai, guriwi thanglaisinai ta chwng hor wngwi tongkha hinkhe ba. Hinkhe jotono no hambai, tini ani vlog paithak jora norok khalogwi naimani bagwi kha khaio norok je mansak enjoy khlai khana hinwi. Bye bye, next vlog o malainai.